Amasan, Pathen in damna pha eipeuvin, nikho 1119 taokhom thei ding le Pathen vahchoi khom thei dingin Pathen in damna eipeuvin. Hitobang damna pha eipeu masan Pa Pathen ithangvah uvin ahi. Anikho 1000 kiti hi athupi pen chu ahipon. Athupi pen chu ipi ham tia ahile, ni 1000 thasil u hila, ni 1000 tao theina ding tha eipe pau. Ni 1000 a jong chul lou dinga, thasil lou dinga, hiche sanga hat cheh cheh ding le hoi cheh cheh dinga Pathen eiphungvuhna pau hi aseichen ji bihela loupi ahi jeh in, ibonchau le ipau Pathen chunga avelin kipa thu kahin seiyin ahi. Tunia hung kalsong online a ahin, chuteng le mundang gamdanga konin jong chulai hung valut theilou tahsan te ho akibe, akibe, akibe jing jingin, hijeh chun mun chom choma hung lha jou louva um ho hihen lang, aman avet thei phat phat na hin ve ding ho hijongle, ibonchauvin i Pakai Jesu Christa min chibai kahin bol kit uve. Hilanga program chelha ding lai ahi jeh chun, program u chalchat in khel lou ahin. Hijongle Pathen program in lau hitin. Kei jong, March 5 a thuphon chu kana umin, 6 nin phat kamangin, 7 nia chu Shillong kana jot ahin. Khulang kalhun a kon hin non gel leu chun, khulanga nom diu diu a um dinga chu nei ngaito mai thei u ahin. Hilanga hung na thei dinga na hat toh a kantoh ahi. Nute phe min tu chun hung vom jep e tin. Ka vom jep ta ba ahi na. Na hat toh a kan kitoh a. Kahung kon gei a chu kantoh a. Chulanga hung na thei dinga hung kihambol kahin. Hostel thah khat kanu vin ahongin. Hia chu guest house khat jong umin. Ijamtia Shillong lang iche uva, lhunna ding gei ding ihet lou uva ahile, keinin contact thei u ahi. Hiche lai hihen lang online a hijongle, hichu eiho dinga na pha khat ahin, chuteng le khangthah te ho hi Pathen jalin ka um sunga chun, hapta khat na nivei, thumvei, alhompi na nivei counseling Pathen in eipen. Khangthah tampi jong hi, ka um sunga chun kiseimo changin Pathen natoh eipen Pathen kathangvah in ahi. Kala khat le ni jong chun, khulang a la na gache thei pon, dei le ngaichat jat chom chom iti kihou diu ham, kihouto diu ham antiuvin. Delhi, Calcutta, chuteng le Shillong, Aizawl, Punjab, hoilang langa ho ijat ham hung kisuto uvin online a hin class jong hi thumvei kana lan. Akhatna pa hile foreign lang ahin. Pathen phasah lam ho jong chulai hung dinga kigong ahiuvin. Amasa jep ma chun kei potdoh nunga chun chulai hin isopite ho, eiho numei ho toh kicheng sapte khat jong chu hungin. Tua jong hi German gam a hin isopiu chulai tahsan ho khat jong hin ajeh cha hin pui nom ahin. Hia chu taonan geldoh jing utin tuna jong online diu ahin. Muntin gamtin a um ho jouse jong, achung cheh uva kipa thu isei uvin ahi. Chuteng le Delhi langa kona hung, Nagaland langa kona hung, Nagaland langa kona hung isopi pau chu ipi tai mo, Pa Lettinthang umna. Hoilai ham hung kikhom am? Khotbe piu te. Ama hi Pu Ngolhao Thomsong tupa ahi. Pathen ithangvah uve. Jan hin chomcha kihoulim khom uvin, ama jong dangchah tah hunga, nikhat nini a dinga hung ahin. Hijeh chun i Pakai Jesu Christa minin ama jong ilem uvin, mundang gamdang a kona hung jong umtei ding hin Pa ST Baite jong chu Delhi a konin jan hi chu ikimuto jep uvin. Tunia hung ham hung lou ham chu kahepon, adang dang a jong hin soti ahin kilah a, asoti jouse chu chulai vetbeh a, hitobang hin khomang gamdang a ho jong adang a dangchah ahin. Hichun amaho jouse jal un Pathen ithangvah uve. Tuni hin seinom hi atam mama jengin, Kolten, kaha shuru, kaha khatam. Hoiya kipan a, hoiya kichai ding ham ti hi lungdon umtah ahi. Ivet nalai jouse hi, Pathen in lhagao en hi. Hiti hin Pathen in akoi jin ahile, tiang hoilai hung kipan ding hitam kalung adong lheh tan. Pathen in tuchung thuphon in jong eiseipeh uvin, hiche laiya mun hoi navangpha uve ti tah chula. Hilaiya lhagao en eivah jing ho jal in Pathen ithangvah uvin a. Mun danga kelngoi ho chu neh ding helouva, gilkel a lamva ahiuve. Hiche laiya um kelngoi ho nathao chan uve ti chula. January kumbul kahung kon a chun, khulanga kibol dan kidin dan chu anal thei tapon. Khulanga tahsan mi ijat ham khat hung uvin, kei Lamka che ding tai katil, ihung vil uvin. Ken amaho chu kale tilkhou sonin. Akilesen uvin, ipi ti dan a pulpit kisansan a jong hi, hetthei thei a eikidem u hitam atiuvin nommo asauvin. Ken kana donbutna chu tuchung thuphon jong chun ahin donbut kit in Pathen ithangvah uvin. Hiche nia chun kasei dan chun ipi ham tile tunia online a nave hon chun nahet diu ahin. Why do you expect? Ipi dinga hilanga Pathen o ja ho, ajalu ho koma nagakai tengle, hilanga chu lhagao en um dinga naginchat nalai ham kati. Eiho en hiche langa um bouve tai kanu jong lhase hi chu. Tuna hi mi tampi hi, hiti chu hi ahi. Hia chu na on tengle ki online dap ve uvin kati. Eiho en chu houbung danga um tapoi. January kahung kona kavailhahna hin, tu chunga chun Pathen in akamchang a eina sun na. Hiche laiya Pathen lhagao en eipeh pau hi thupi behseh jeng hin. Apet jim lou, achai jim thei lou hi na. Janlhah chun, janhi Doctor Hegin toh kitol lhonin. Ahithei le tujan ham khat tengle hen. Pathen in thuphon eivailhahna pa hi chai ding ham ti chun kagel e tin. Ken jong kakithopina thei chan hin kithopi nge katin. Janlhah chu article neo khat hi kajih ahin. Tuni ka topic dong don man lou. Ahile pung 2 makhai hung lhin kon hin light hung thi tan. Kajihdoh khamkham hi screenshot kabol a kathot ahi. Hia chu kathot hi tuin kavet le pung 2 le minute 21 chan ahi Doctor Hegin hi kathot ahi. Hichan geiya chu kana buipi le, ama dinga jong neokhat laiya phatchom khat le ti chu ahin, kei jong jan imu lou jeh a chu kajo chan a kithopi. Tuin kah chun, ahithei ahile, ikhat nin nin thot in tin kathot son kit in. Hiche hung kichai a chu chomkhat hi Pathen thu hiche hi kahin vetna ahile. Hia isei bang uva chu Pathen in sei ding hi aban ban in eipeuvin. Hia chu, hiche chu halchat iga sei, thumakai tabang iga sei u hintin. Hiche hi achabi. Pathen in alhacha teni hi vankot heh chabi kapeh e ti. Tuna thimthu kiti chu ithu hi chabi chu. Hichun aheh hong thei. Nampi political chabi jong aheh hong thei. Haosatna jong aheh hong thei. Igal lou jong aheh hong thei. Vangam a Pathen gou ilon diu jong chu heh hong thei na chu hiche thu hi ahi. This is the key. Achabi chi ahin, achabi long hi, eiho jousen ikipoh u chu. Tuna hi taona organize bol ding dan chu igel le lungdon uma um hita chu. Hilanga phattouna hila, vana phah ding hita. Hilanga ahelou ho hila, chelanga peh a um ta. Eiho la chabi kichoi. Kihe ta chu. Gal thip ding jong kihet ta. Iti thip dam ti chu achabi kichoi phat uva eihon ihet u. Ahelou ho khun achabi long chu kihelut theilou. Na, amani kipui a chu ajampi le kihe thei talou chu. Hethei uva. Tuna chabi long hi mi jousen ikipoh soh keiu chu. Hiche along kipoh vang uva chu achabi kiti hi tu chunga Pathen eipeh u thu hi ahi. Hiche chabi chu along chu hoitah kei cha natua nahe lou uva ahile, chabi choi lang along um jongle chu nahe hong theilou ding nalai. Hia hi, eiho hinla, gal thipna ding jong kihe. Ilolhinna diu, ese sanglen jo imun diu jong kihet ta. Na, hung kisei, hung kisei, hung kisei, jan hi hung chan gei, upa pun jong jan la, chan gei nan seiyin. Ihoina diu jong kihet ta. Ihaosatna diu jong kihet ta. Ichihna diu jong kihet ta. Political la i freedom ichan diu jong kihet ta. Van gam a i um diu ho jong aboncha Pathen eipeh u hita. Ahivanga achabi long kipoh ho lou hi jam, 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 jam jing nalai hi chu. Akhoh tama, akhoh tama, akhoh tama. Asei ji bila khoh hita chu. Hilanga hahpa kipau le, hilanga gal hat cheh cheh dinga um chu. Akhanglou ho jeh ahi na. Hiche langa kipah ngam theilou, hiche langa thina gal anina idinpi tau. Hia chu tuchung thuphon hi tunia kan phah lou ding latest pa hi. Pathen phat pha eipeh uve le nikho dang le hung kisei nan tin. The theology, Pathen a theology hoiya anjem hitam. Hiche thuphon ipi asei hitam, hoilang ajot hitam. Ipi pi a kah kha, ipi pi a touch tam ti hi um ahin. Hichea hou lamkai hon jong ajo kham kham a toh seipeh u chu hitan. Pathen phat pha dang eipeh u le chong chu nikho dang khat le tuni hilouva, ken jong kan phah puh a kan jot pa ding ahi. Ahinla tunia hi ken kasei nom pen chu ahile, March tarik 5, second latest thuphon pa hi chomcha a iti diu ham. Phat inei sung uva kan sei dingin kahung kigong jo in, hiche kidalhah khah uva ahile, tua latest thuphon pa hi asuhto hi halcha khat ahung baijep theina dingin, second latest pa hi tunia chomcha iga vet diuvin kan deilhen in ahi. Chuteng le tuchung thuphon a Pathen in mu thei dinga go eipeh phat uva hi. Na phattheina hita chu lhagao dimna. Lhagao va halna. Pathen in adim lou ho suhdim ding tia Pathen phattheina hung chan u ta lhon a. Tuna hi thuphon jong hi chomcha a, athuh hiuva hi kan hopa got ahi na. March tarik 5 ni thuphon a chun, ipi asei em tia ahile, number one a keima kahung tai, ti hi na. Hiche verse 1 le verse 2, verse 3 hi, hiche lai tarik 7 a Shillong kajot. Kalhun a chu next week a chu Guwahati a, jani dunga chilai a hungte family a chun counseling a eikou ahin. Sunday ni hin family ni tabang, thum tabang kisuto uvin. Hiche thuphon hi kani sei le pung 2 le keh kasei le verse 3 kachai lou chu. Lunch phat hi phat na kamo nga thoi. Pathen thu achah dan chu na. Tuna jong ahina bang ta sei uva le verse 1 hi kachai lou ding. Hijongle halcha khat hiti hin anu aning diu diuvin che u hitin. Hilai first word keima ti le Pathen kiphonna chu Bible a umsa ahin. Mi tampin hiche outside of the Bible ti asei chim thei lou ahi. Bible a umlou ahi jeh a kiphong hi chu che. Iti het thei lou ham na. Da hi tang u. Kei kada lou. Bible a umlou hi chu. Che thuphon hi. Umlou jeh uva chu lungdong un eiho kilungdong lou hi. Ami Bible a umlou chu, Bible a toh asip be beu le, a solution umlou ding chu hetsa hi. Thuphon in asei ta chu la, Bible iti hung doh ham? Ami manchah themgao ho a kona hung doh chu na. Tuna nangho kahung vil ding hi themgao ho kamchanga kahin koi poi ti chu Pathen in. Amaho kamchanga koi lou le chun Bible a hung na ding chu chance umlou hi. Na, themgao ho kamchanga kona hung kijih doh Bible ahin. Pathen vang chun, even ka themgao ho, ka lhacha ho kama pot dinga jong ka it ti chu. Eiho hung vil ding thu hi. Hijeh chun, ama tah lhagao a hung a hung phon chu. Bible a kimu lou chu. Bible a koi dinga ana it. Hethei uva. Bible a um dinga hung ana it chu eiho hung vil ding hi. Ana koi leng. Tuna sang igenthei diu chu Pathen ahet. Keima tile Pathen chu Bible a keima akiphon chu he, chilang chu explain bol da. Kahung tai ti chu. Pathen hung kiti seh seh hi, nilhum ken sei jongle sei jou lou diu chu. Pathen iti hung a, hoilai a um a iti hung ham ti hi, tunin thutah a hung igel uva, ingai diu vang kadei. Pathen hoiya um a, hung ti thucheng hi aman ham? Pathen le mihem kikah a hi Pathen ipi abol jeh a hung chi kiti ho hi amanchah ham ti tuna just one word iga vet diu va dei masa u hi na. Ama hi van den thumna a um ahin. Hilai kan sei jingin, the first heaven is atmospheric heaven. Ka explain talou ding hi. Second, celestial heaven. Nisa lhathah ahsi ho umna chu second heaven. The third heaven is the dwelling place of God. A Bible a bon a um soh kei hi. Kan sei le chung sao ding hi. Adan thum chan chu Pathen umna ahin. Pathen chu umna a kona hi, na, thil hi ahin sem a, planet tampi um chu. Plus, ahsi, lha kitho simsel lou um chu. Leiset seh seh hi a-ong hom lai um hilou ahi. Pathen achung langa kona hunga hiche planet tampi, ahsi, thil dang dang tampi ho ahung louva, hiche leiset kitia hung ahi. Eden hon kiti chan pet chu na. Eden hon ahin sem a, Adam le Eve ahin sem a, nilhah lang le Pathen hi van laltouna kona hunga, Adam le Eve toh chun hung fellowship hung nei ji chu. Hung ti chu cha khat um chu. Bible a ivet diu va ahile na. Ahile achom lam a het sei dinga Satan in hiche Adam le Eve chu alhep lhah a, chonsetna che phatna chu then second plan. Hichea keima kahung tai ti hoilai hi akikheh nom ham na kan sei got hi. Pathen toh Adam le Eve kiloikhomna chu broken, akeh phatna chu Pathen in second time achilhah te ho ahung vil kit ding hi plan ahin gon chu. Hung ba hung theilou chu Pathen in. Van laltouna kona ama hung na ding chu hung mo hung theilou hi. Eden hon asem in ahung tan afail tai. Ani channa Eden hon a chonset lha vannoi chitin namtin ho lhatdoh dinga ahung kit na ding plan hi sang ijat kum sang ijat lutna. Het kha uva. Kum asang, asang lut ta chu. Pathen vana kona ahung na dinga hi. In the form of his son, Jesu Christa ahung kit na dinga hi kum asang, asang lut ta chu. Hiche ni dinga chu, ahung theilou jeh a chu, nam khat kiti ahin lhen a, hiche nam khat lhendoh na dinga chu Abraham ahin kou e. Abraham ahin kouvin, Isaac, Jacob ahin kouvin. Israel hung hi in, asusim chu kan jot pa tho ding. Achaina chu Abraham koma asei chu nangma chilhah a kona hi. Chitin namtin pan hung hi ding, hiche mi khat, muchi khat a kona chu vannoi chonset hi lhatdam a um ding ahi ti hi Abraham koma Pathen in ana sei. Hiche second na move from God, from heaven. Vana kona Pathen leiset mihemte ho ahung vil ding second plan. Chu kum asang, asang, asang ni lut ahi. hichea chu Israel ana lhen ahi. Jesu Christa ahungin, hiche la seitan. Kahungna kanam lhen miten keima hi eido uve ti. Nikhat thusei masa lang Pastor Thangneo hel khat ahin jot pa in, Pilat in thu ten chu boast ahi, thinking that I am, ipi ham, hiche leiset, hiche lenggam sunga thunei pen kahin, I have the right to release you or to persecute you ti chu, Jesu koma chu. Tuna nang lhadoh na ding jong tha na ding jong tha kanei tile, Jesu in achung thutan ding pa sempa chun, no, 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 no. Vana kona hi thu hung kipe lou hile, tuna hi nang kei chunga na natna ding aumpon, nang thu jeh a hung jong kahipon, kathi kahin jong Pathen in aplan sa hung subulhit ding nahi ti ahi na. Hiche banga chu, tuna hi, Pathen ahung kum ding kiti pa hi, Pathen plan hi ahi. Israel te chu vannoi lha, amaho a kona hi Pathen Jesu Christa hung ding, thi ding, athi ding chu Pathen thilgon hi bou chu. Athi ding sasa chu Israel a hou lamkai ho hin asuhtho chu. Na, adem uva dem lih ding. Athi ding sasa hung hi chu, Jesu Christa hi. Ahivanga khat ho mu thim hi. Na, dihlou tah a atha kha u chu, athi ding sasa hung pa jong hi. Ihet thei uva. Chulai lhagao chihna nei kithum lou le na, najahdoh talou ding kathusei. Pilat jong chu Pathen in athutan dinga, leng dinga ana koi hina chu. Ahivang aman a misconception chu ipi ham tile, nang hiche thanei a chu kigel le chu Pathen anganse lam kihet lou chu. Israel te jong chu ahung nat mite ahiuvin, vannoi leiset lhatdoh dia cross a thi ding chu Pathen plan ahin. Athi ding sasa chunga hi, lhagao mitchotna nei jeh uva chu, abol lele uva ganat khau hi, eiho het thei dingin. Na, hicha chu second coming ahung a chu, hiche, Jesu Christa leiset ahung a, Israel te kipalna jong eiseipi tau chu la. Cross a ei keima tahsa a amaho kiloi dinga Pathen in chapa khanga Israel te ana phungvuh a hung kahin. Amahon keima eihepouvin, eihetlou jeh uvin, cross a thi dinga hung sasa hijongleng, alungthim pun u chu adihlou jeh chun cross a eikhenbeh tauve ti. Cross a khetbeh chu ipi a ijeh a kibol ham tile, ama thu hi condemn ahilouva ahile, chonse ahin, Pathen hilou kipathen sah ahin, khetbeh ding alom tah ahi, chonset lai jong chonset meimei ahipon, chonset chungnung poa kikhenbeh ahi, akikhenbeh le athu hi koiman aseilou ahi. Rome government a cross a kikhenbeh miho thu hi koiman nungsei lou ahi. Ama kivaipohna chu, even athisa jeng jong chu, atahsa jong hi, avui ding lei khat jeng jong hi kiphal lou ahi. Sapset chang kitina ahi. Na, thinking that, agel u chu ipi ham tile cross a kikhetbeh thei ahile, Jesu hi koimachan claim abol theilou ding, ama thusim mah athah ding tai ti chu chu. The behind of crucifying Jesus Christ. Hiche Jesu Christ a cross a kikhetbeh amu ti mu chu ahile, a Jesu cross a kikhenbeh kiti ho chu, koimachan jong, kasopi tah a lainatna, lhan ima jong hita chu, ahilouva ahile, ama the proper, they don't have any right to own even a small piece of land. Gambeh neocha khat kivuina ding jeh jong chu right aneilou. Hichan geiya sapset chang ho chu cross a kikhenbeh ji ahi. Hitia ama thusim thaimang ding gelkhohna jal a, cross a akhetbeh, eikhetbeh u ahin, tuchung thuphon kan le o. Hiche cross a eikhetbehna mama uva chu kin gal kajo ahi ti chu. Hiche banga chu chulai muna kakiphonna muna jong hi, tua lhagao a kanam lhen miten, lhagao thu in Beelzebul pou eitiuvin, ahilouva ahile khuchi khachi eitiuvin, bolthu semthu eitiuva, eikidemnau mun hiche lai ahi. Hiche lai mun mama ahi. Gal kajo e ti chu. Hallelujah. Kahung tai ti kisei a, kholang peh hung gei kitao, kihung kam be, hung kitao te na. Hiche chu Pathen hung hi chu. Pathen khat, eiho lhatdoh ding a hung kigotna chu kum asang asang lut hi chu. Ahile tun, let us come to, eiho context in lut tau te na. Lut thu val behseh leu hen. Ihung mah tha diu langa hi, wow, hichan hi. Chang khat in nalai hi na. Hia chu ahile tu chunga hi April, March tarik 5 hi keima kahung tai ti chu. Hiche lai a hung chu. Ijat vei hung hitam na. 60 vei lhing ding chan hita chu. Keima kahung tai ti hi. Jesu Christa eiho lhatdoh dinga, ahung na dinga, kum asang, asang alutna ahile. Tuna eiho vil dinga ahung na hi iphat ijat, kum ijat, lha ijat, Pathen hi kigong lou a hung dia eingaito ham. Nagel khah uve. Hilai a keima kahung tai tia Pathen ahin seina dinga hi kum ijat alut dei. Kahin doh ding ahive. Pastor Thangneo hi hin dong e. Neo. Tarik 5 ni le atu ahung sea keima kahung tai tia Pathen ahung na dinga hi Pathen hi kum ijat ni ijat kagel seikhel sel kha ahipoi ong. Nangho jong kahin doh tabanga hi. Ni ijat, lha ijat, kum ijat lut dem keima kahung tai tia Pathen hung kigotna dinga hi. Akigotna masa chu Jesu Christa hung chu kum asang sang lut tai chu kahin sei tan. Ahile hiche keima kahung tai ahin tia Jesu preparation hi kum ijat lha ijat lut dem. Nangma gel a. Ha? Praise the Lord. Eiho kahung ding tai ati hi min eitaimo chu. Leiset kisem masang pat a kigong hi chu. Kasei got a sei chat hi na. Pathen hi chihna chu eipeu ta chu. Keima kahung tai ati hi sopite ho gel bai hitang. It was a plan. Even before the foundation of the world, leiset kisem masanga pat a Pathen a plan pa chu hung lenglha, hung ji bou chu. Non bai che khen a, hung ding ngai ngaito uva. Khulanga koma chu, "Oh, Pastor Seiboi te nu kei kahung tai kache tai," ti ho koma che, ti uva einuisat u chu. Kei hin kagel le thupi behseh jing a. He pa, nahung nahi, naloupina khatvei beh hin sei tong o, tin eidonbut u chu la. Siang a sei lhing loupi chu. Kisei be henlang le, nasat hi chu la. Hilong. Hiche lai lhagao buhoi met jiu le, kei hi dohnom hou a kahou ji, lalam in muda thim kei ji. Thudohna tam in ti ji. Ahe lam. Thuphon ni le Satan hetna van dong o kati le. Ta in nung vet chu. Namu tam e ti dan chu. Ahivanga chu gel gel le doh thei tho nai ti ve ta. Third class lang peh a koi ve ta. An doh pul vu hinu kahi ven tina. Tua hi adoh ai kidoh doh lin fo mi tampi mu chu. Amon jong ahet. Ahung dan jong. Thil hon jong ahet sot ta ai kati nasa mong mong chu la. Hiche lai mun hi. Injo lang ti la kong chu de na. Vannoi leiset a Satan ahelou umpoi ti chu lai. Ajeh um ahi. In pha man le kapha ding, kapha man lou le nung kidoh tho ding, kasei talou ding. Kei jong el khat khat beh kathang thip lou le. Khula pat a pu te ngong kihung ji. Kimo sei sei te hinte. Off kabol a kasei tham le. Pathen hung kiti hina keima kahung tai ti chu sopi bai cha hen gel hita. Leiset china sei ding hijongle, asei hah hita chu. Vandan thumna chu ka aisap tang o. Eiho dinga vandan nina anaipin chu lha hi chu. Lha sunga lenglut ho chu ni ijat, lha ijat, pung ijat kalut ham na. Asi um chu ga gel lam van kholang peh a um pa hung ding chu ga hisap tang o. Na, khatvei jong kasei chu la, Bible kasim lai a Pune a, Abdul Kalam President hung ding hi, Pune hung vil ding hin, Pune University a khun kai hi. Ahung vil ding ti phat na, 2002 kahet khel u le hin tin, Cha chu ministry kache got uva ahile, pungkal khat eihen den u ta chu lampi jouse a block tau. Ama hung vah mong mong talou, ama kitol chai peh nunga chu mi alhau ahi. President khat bon hichan a hung ding aloupi ahile, Pathen pa hung ding chu kagel ahile na. Eiho hin ilhuh u hi na. Kahung masang a Pastor Thangneo, nakihet chen pou ti sei nata. Amen. Pu PS in neipeh diu gam chu iti ham, nagel sang len ahi ti vang, avel vel a guessing abol bol na, straight out straight tia Pathen in, um thim thim o, nagel sang len ahi ti vang a, a try tabang chu chu. Min naphat thei nau nakihet chen pou ve ta Pastor Thangneo, nang het chen thei lou hin sei nati le, ahah dan chu. Agil dan pa chu sei u hi. Oh. Agil a, gil chu, agil pa chu i try jiu, eiho capacity a na. Hoilai kan pha ta. President pa hung isei u chu na. Hiche nia chu President pa toh kilhon khom lou ding sese, koi Chief Minister, koi official hijongle block hi chu. Hibang a chu chulai a thuphon nia Pathen in hung uvin, pung hijat nikho hijat ni le tia, ama na, aphasah chacha hung a, aphasah lou Satan ho kihen gop ji tau chu la. Hilou, amo mama ni kisei chu la. Pung ijat ham kana pan kalut thei tapouvin, kapot thei pouve, vantil te ho ni ti hin na. Koimacha eipotdoh sah thei pouve ti chu. Pathen phasah chacha hung lut u chu, eihol khel lou na. Keima kahung tai ti nei nalai, verse khat lhing nai sai lou hin na. Lhai chomai bol lou lai thei tapoi. Hichu lunglhaisel a nakipana ho, nangho houpi ding le vil dingin hingjing, hatchungnung, aban chu ipi ham? Na Pathen u keima kahung e, ti sa. Hingjing kiti hi, eiho hingjing hilou jeh a chu het jou lou tau chu. Eivil pau hi thi ding hisah u, demli ding hisah u chu. Demli dam ati uva video sem sem vang uva, kati o, kati o. Video ho um masang, leiset kisem masang a um, min hingjing kahi tia kati. Amasanga kadin teitei chu kati o. Satan ban mi akhup thala chu tai ho kiding ding nalai jeng chu hahsa lheh jeng e. Hingjing ti a meaning hetlou ham? Na, tu hi gal lai tah hi a, ahat kihol hi chu. Mi jousen ahat kidei hi chu. Vannoi leiset a ahat atam atam hi chu. Ahivanga, chulai open tah kum thum val hung kiphong a. Kei koma, evangelist nu koma, khat koma, ta ol ol a sei ahilou chu. Open a vannoi leiset mu ding het dinga. Nikho hijat ni le, pungkal hijat teng le, kangailu kachate vil a kahung ding ta, open tah kin jong Shillong la kona, hoilai la kona in dal uva. Online a ivet uva, vannoi leiset kichai chan geiya um ta dinga, kiphong pa hi guhthim hilou ahi. Ama hin ipi seiyem, keima hingjing, thi khalou, thi theilou. Hat ho lah a hat ipi ti? Achungnung ti chu. Leiset chunga hat tam hi chu me. Ahivang leng jong tam, leng lah a leng. Ahat ho lah a hat chungnung ahi ti chu me. Hiche ahat chungnung pa chu koi ahi ti e? Ha? Sei tauvo. Na ti chu. Eiho le kidada jing, kidada jing, kijam jam jing. Pathen ahat chungnung pen pan na. Na Pathen u kahi ta eibel, eibel, eibel lou na. Hichu Bible a um a chu la. Kei nahon neihol u ahipon, keiman kahol u ahi ti chu. Nahon neingailut masa u ahipoi, ken kangailut masa ahi ti chu. Pathen in eihol uva na, na Pathen u. Pathen meimei hilou, ahat lah a hat chungnung pen, na Pathen u chu kahi ti chu. Hiche hat, Pathen eiho dia hat chungnung pen pa chu vana kom e tilou pi chu ipi ti sei e? Ha? Sim tauvo. Kahung tai ti chu. Van lang peh a kom e tilou chu kati. Chubanga hat pa. Hingjing pa chu Na Pathen u keima hi vana ka um in kan galvet e ti hilou chu. Ka hung tai ti chu la. Verse 2 le lhadoh te na, kisei le adang hi ka phah jou lou ding ahin. Kei ka topic chu ka khel lou ahin. Ipi ham kei topic hi chu? Ha? Na sei vo. Mi hampha nei ve na. Tuna sei di mi hampha hina pau chu sei di na. Hamsetna ho adang ho sei le lunghang jiuvin. Hamphatna thu a ilunghan u le, kei jong ka he tapoi. Kei seh seh lou nampi hamphatna ding ahin, hamphatna thu ahi. Verse 3 na chun, mi hampha nahi ve, ti. Na gel khah uve chi. Hilanga Pathen thu a ding hou lamkai te ho jong agel diu ham, agel lou diu ham ka hepon. Ahile eihon jong igel uvam, igel hih uvam na. Mi hampha nahi ve ti na gel khah uve. Ha? Ahile namo kichaisah uva hampha chu ta chu mo um lele uva na um uva na kichai u tam? Na, hampha nahi ve ti hi ipi lungthim a chu na study khah uve? Ichan a len ham ti na gel khah lou vo. Na gel lou hi, na mai uva hung kilang tai na. Thil dang tampin kisei le ikhat in tin, mi hampha nahi ve ti ichan a sao ding ham ti beh chu sei u te. Adang kisei le sot val in tin na. Pathen in mi hampha nahi ve ati, i hamphatna ho hi iti chan gei hi ding ham ti beh chu sei u te na tuni hin. Abai pen. Hilou. Gal a kah ding ham? Hin sei vo. Mi hampha nahi ve ti hi, o, Meitei gal a kichai hitam? Tua jong gal khat nei ve chai kichai ding ham? Na thi kah ai ding ham? Asao beh chu na gel ji lou ham o? Kei la, ave ve la, ka sim, ka jih pol la, ka jih pol khat chang ka mu ji lou. Ka vel sim ni la, tha, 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 hung hung jing na. Ka jih pol khat cha ka vet kit lou ta chu. Ka sim chan a hi jat jat hung doh doh jing. Mi hampha nahi ve ti hi unlimited hi chu, unlimited mai mai hi lou va. Abana chu sei chu thu chu ama lama na. Mi hampha nahi ve, tunia nangho dinga ka gonpeh u hi. I hamphatnau chu ipi ham tile Pathen ei thil gonpeh pau chu chu. Na, Pathen ei gonpeh pau thil hi i hamphatnau hi chu. Hiche i thil gonpeh pau hung kimu phat na chu ken theocracy ti kana sei. Tuna Pathen a thil gon atohlhah ho hi Pathen agon, hiche chu phattheina, mi hampha hinau chu hi ahi. Hiche hamphatna pau hi hoiya kichai a, hoiya kipan, hoiya kichai ding ham ti chu abana chun sei. Tunia ding kiu ahipoi ti chu. Ti ka sei hi verse 3 na. March 5, 26 a kichoi nom uva ahile, verse 3 na sim leu chun, ka jou ka sei lou cha ka sim. Ka gonpeh u hi tunia ding kiu hilou. What does it mean? Ipi seina tunia ding kiu hilou? Tunia ding ahipoi tina ham? Ang, hoiten ngai tau. Hin sei vo, tunia ding kiu ahipoi ti hi, tunia ding ajao poi tina ham? Tunia ding jong, ahivang tunia ding kiu hilou, tunia ding seh seh hilou. Khat. Jinga thaiya ding kiu hilou. Na, jinga thaiya future, maybe 10 generations, i ban uva generation 10 a ding kiu hilou, hiche seh seh chu hilou. Tonsotna ti chu. Na, tonsotna hi chu. Hiche tonsotna chu ipi ham? Na kipana diu ahi ti chu. O, nikhat kipa ding jong hilou, kum khat kipa ding jong hilou, tonsotna na kipana ding ahi ti chu Pathen thilgon. Hichu mi hampha nahi uve tina chu. Na kipana diu, na lungmonna diu. Keiman ka gonpeh, ati chu. Ka gonpeh a. As, chang ni chang thum me kisei da la ka lunghei jing in a. Pathen agon chu eiho dinga. Ka gonpeh a, ka ngailut. Na. Pathen in eiho jouse ama tahsan tahsan lou jong, alim amel pua asem a, eingailut soh kei u hi chu. Eiho seh seh hilou, mi jouse hi angailut chu. Ahivang angailut ho lah a chu ipi ti ahin lhekhen hitam? Ka ngailut. Pastor Thangneo kichoi le pha ding a, kei in ka jou a seisah diu ham? Nan kichoi lou. Nahung doh lou no. Ka deilhen nan ti chu. Chitin namtin hi mi jouse hi angailut jeh a, angailut lah a adeilhen ngailut. Mi jouse Pathen cha dinga Pathen asem. Asem ahi vanga chu tuna eiho hi ka ngailut, ka deilhen chate nahiuve ti chu. Tulai chu abuipiu jong. Vannoi leiset a hung kisih ding pen chu koi hiding ham? Israel te kisih ding hi nasa lou pi chu. Amaho kisih sang kisihna nasa ding chu tulai a hinga hethei lou hung ding chu. Athu hi khulang peh gei ta, ahet thei lou a chu. Hung kioimo diu chu la. Kati jo, kalung theh theh na chu. Ani theh be hen lang. Ati chu ni hen lang. O, ati diu chu. Lung theh lou hilou piu chu. Alung theh pau hi nikhat na, Pastor Ngamlun in asei chu lung theh, lung theh ti chu. Ha theh, atheh ding mong hi chu. Tua i tao diu pen a kan gel lou chu, ha theh, atheh na dinga chu i taopiu ngai chu. Ka lungthehna chu, o, ka dei ha theh chu ni theh lang. Hin hethei lang, o, an ti diu chu. Alung u theh tho hi na. Hung la hung ngam lou. Atheh, atheh hi chu, o. Amaho dinmun a ga kikoi ji le na. O, chulai la hung ngam lou, alung atheh, atheh. Ahivang alungthehna pa hi an kisit diu. O, kati jo, ipu ipa ten bui chu akilai, kilai, akiphah ko le kidalhai tabang. Ka lung ni theh theh na chu. Ahivanga, holdohna kham ka lung ni theh lou ta chu. O, atia hung kisit diu. Verse 4 na hin, hiche lai mun GMFDI hi, keiman nangho dinga mun thenga kalhenpeh mun chu ahi. Iti dam hen lang ipi um jongle, Pathen chu na atoh ding tengle amun um e. Adam le Eve toh kiloikhomna ding mun chu Eden hon ahi. Eden hon pam langa chu ama gache talou ahi. Pathen in ami Israel te second a, vannoi mite lhatdoh dinga Israel te nama ahunga chu Mosi thu ana peh a chu akou chu, Sinai mol a dinga akou chu. Mosi, nakeng chu suhlha, nadin mun chu mun theng e ti. Pathen toh fellowship umna ding mun chu mun theng, mun jouse hilou ahi. Na, hibanga chu Pathen amatah in, tuna, hiche lai kalhenpeh nau hi mun theng ahi ti chu nangho dinga. Kalhenpeh mun chu eihon ilhen hilou pi chu. Na, ahekhel ho khun, ahet lou lou asei uva, ta khu kisupport toto le chi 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 u ahin. Hingjing pa toh chun iti kilhon got nom chu kahet talou in chong seidau te na mun theng hijin seikham jong chu hinai sai pon. Ama bou hiche jui ho chu iga min pha jiu ahin. Hia chu mun thenga kalhenpeh nau mun chu ati. Hiche laiya hi Evangelist in, hiche laiya kiphong le ta alhen jong hi nai sai lou. Alungthim vai jong pang le keima lungthim a um kha lou pi. Ahivang Pathen hung kiphong a hilai mun theng hita eilhenpeh u ahi. Hia chu aman kalhenpeh u ti chu, eiho dinga eilhenpeh u hin, nakilhen u ti lou pi, nakilhen nau muna kahung e ti lou pi, Pathen mun thenga de kalhenpeh nahiuve ti chu. Nangho dinga hiche lai muna kona hi, ipi ti ta, tahsa in akoval chu political, hepuan sei ta chu la, na politics bolna ding, na front line ding, na gal satna ding, na gal jotna ding, atan to sei sei le. Gal a kichai ding hi saul hitalou, vo henu, an to hon hon le, tau ijat an hon be di ham na. Gal thu bou, sia gal jotna bou, ese bou sem kitipi chu, an sen si le melhoina ding jong hung jao ta, chihna ding jong hung jao ta, hausatna ding jong hung jao ta, vo henu. Atah atah a. Kota hung gei hita chu tua hi. Van kota le hung gei ta chu tua hi. Pathen an tou hon hon le. Na, i gel u sanga chu Pathen ei lungset ei ngailut nau hi sang hita chu. Tua jong ipi pi in pe diu tam na. Lungdon um e. Kipa um dan chu. Tuin ka nu te ho khat hung in tin. Ka kipa dan, ka nu Lamkholhing ama hi a khojah nei hat talou ahin. Yani upa pu in sei banga chu. Boi, nang hi kum 30 na lhin tam in ti chu. Kipa dan chu. Ata ta sin, tuna hi nikhat beh nung vil de tia. Mipi het, japi het na, nikhat chilanga amau vil dinga hi permission kan thum ahi. Nikhat ka vil teitei ding hi na. Tuna hung ahin. Ahile, 30 na lhin, 30 na lhin hita me tin tin. Ka ji ka via ho chu, a room a changa kikoi koi mo sei sei ho ti. A thu dan chu. Pathen in ei phattheiboh na nasa val jing, masa val jing na. Gal a tola kichai ding ni a ni kisa. Gal jo ni ding sese ei piang la. Hepa, apha khop tai ni kiti chu na. Thuphon ti lai a chu hilou ong. Hung uvin, hung tauvin gal jona ka pe de ti le. Gal jona ding sese a chu Pathen chu apha khop ta ve, ani kiti chu. Ani kijui, ani kijui le vo, he nu, van gam lang ei kopi le. Na, van gam lang gei le leiset lang kimu pha lou ta chu. Tua eiho la jong hi, van le lei kikah a, kilet le le dan ham mo chu. Van lang vet a sei pa le kive ji, lei jong kingai ta hi. I kilet le le chu, ka vet chu, ni het nu, ni het ba. As, leiset thu ha dalha thim ei tia leiset i ngai thim na la. Van le lei kikah a um i hiu chu me tua hi. Pathen in sang tah a ei vil tau na. A thu hi ka vet nai le nasa val ji. Ka imu ji lou ta chu kei hi. Nom ji val na. Hijeh a chu tahsa te le tahsa i front line diu i thil jouse chu Pathen in keiman ka he nai tia ho a kha hi chu. Thil jouse keiman ka he nai ti. Tahsa na, tu chunga i hung vil pau hin, tahsa a le lhagao a phatthei na don theina diu le tahsa kicha hilou chu. Yan ha, Ngamlun in. Leiset a, Lazarus, lai, hi ding, van gam a, mi upa na. Okay. Leiset a mi upa hi ding, van a Lazarus hi ding chu tup pou te ti hin na. Kei vang chun i tua ei kipeu hi chi hi ai. Ama sei chu ka sei hi pon, Bible ka nil hi pon, Pathen ei phatthei na pau hi, Israel te chu leiset sese, tahsa sese phatthei ni, ani limit ni bolpi. Na, eiho hi tahsa lhagao tua le chun, leiset a jong mi upa hi thei, van gam a Lazarus hi theina chu, chabi khat um ai chu. A Bible chu a ka kitah sa hi pon, Pathen phatthei ni jo chu ka sei hi na. Bible sei hi ka ti hi pon, keima Pathen in gon dan u hi. Van gam a dinga na ready pou pou vai le leiset chunga ipi a sei ho hi a lhun le ipi kingaicha be ham mo. Tua a peng ding ho sunga jong ka vantil um dei tai, a nga ding tai ti chu la na sim lou ha. Chihna kidang, mel kidang ati chu, i mel u le i chihna diu kidang jong um ta, hoina ding la um ta, houna ding la, chihna la um ta, vo he nu. Tan sei ding tampi um nalai na. Hai chu leiset a van a i chan diu lou, chi leiset khang som sunga i chan diu chu ka ti. Tahsa le lhagao ati pa hi, chilai a hi na. Vo Pakai i ti uva, i lam lam a i vah choi choi diu te le, adang ima cham lou. Ka vet to chi te le, He Pa, hallelujah ti te le, adang a kitopi ding thuchang ka het lou. Hallelujah ti te le, adang ima cham lou. A sei chen jong ka het lou. Hiche phattheina channa thei diuva, keiman hiche lai hi ka lhenpi nau mun chu ahi ti chu. Pathen hiche lai ei lhenpi u ahi na. Kal a khat le ni khun ahin sei jiu ahin. Tu jingkah chu kaga vet na le video ipi ipi Facebook a chun ipi ipi kisei jong chu aumin. Lungset umtah dinmun chu ahin. Adei dei chu hap tauvin tina. Akiphongpa toh amaho akitol kichai tan. Ipi hon kakisei natna ding aum hin. Explain kabol bol ding kahe hih na. Eihon le imacha ma kisei le hilouva. Thuphongpan ahin sei sei, kisei sona ni 1000 lang val, isei u ahibouvin. Akila be aumpon, a explain kibol be thu ahibouvin. Ahi chu adihlou le, adih, aphat lou chu, aphongpa lam ho, khun a kikoidoh ahitai na. Ahile verse 5 chu vannoi thilsoh ipi soh jongle nangho lungkham hih uvin. Ajeh chu hiche vannoi a hin ipi thilsoh jongle na, ipi soh jongle vannoi a thilsoh ding tampi um e ti chu. Nang namu lou, ken kamu lou, Pathen in amu chu. Na, ken kasei, mun khat na kahung kon a chu, iti dan a thuphon natahsan lou ham, itahsan lou jeh uva tah gal khat ani na kipan kit ahi tile. Non sei hi ol jut kihe chu la ti chu. Asa hatami, hatami na. Khot jin le ding than um ji ta chu. Akihetsah dan dan u chu. Chabi chu hon got jongle ajampi lele jeng u na. Ajam jam tau. Hung hong hong ti jong chu kajam diu nalai ka. Nakihonpi hi ve ta. Phat khat le ahin del diu chu. Ni khat nalai a kakihoulim lim uvin. Phat khat teng le, ila thuseipa chu jao mun in hilchenpi uva ti kijam nalai ding. Mei jong mei pha hi ve ta chu. Hijeh a chu lungkham hih uvin, ajeh chu hiche vannoi leiset a thilsoh, ipi thilsoh jongle ati chu. Jongle a chu kichai ta chu, abana hi ipi ti tam ti ahile, ka o ja a keiya kona lungmonna chang kachate nahi tauve ti chu. Peter chu Jesu Christa lamjot dinga konga alense nauva chu, thil dang dang avet amu. Keiho October ningkum a vantil in midang thusei naha jao ve ta in phong chu. Na, hiche lai a jong hi lunggim lungkhamna tampi kisei. Hiche jong tahsan theina ding chance um a chu. Ahivanga ka o ja ti chu, vannoi leiset thilsoh tampi gal kisat hen lang ipi um jongle ka o ja ho ti chu. Khulanga thilsoh ho sanga hilanga o ja a pa hi phachom jo ti ni. Hiche ho naho chun lungmonna chang kachate nahi tauve ti na. Hijeh chun hiche vannoi thilsoh ipi ging jongle, na, thusoh ging hen lang, lasoh ging hen lang, ipi ging jongle, nangho lungkhamna, lunggimna nanei tapouve ti. Pathen eiho sunga ilungmonna pau hi asei. Imu, inei pau hi Pathen ahet hi chu. Pathen thil aban ban a ahin phon hi ipi jeh ham. Nang tahsan hoilai gei hitam ti Pathen ahet hi chu. Gal le tol um vanga lungmonna, hilanga chu kipunna na chu ahivang lungmonna inei pau hi Pathen amu hi chu. Hiche a chu nom dehset hi chu na. Pathen koma nom kasah pa chu Pathen ana het pa chu nom dehset hi chu. Pathen hetpi louvin ana lungmong hen lang ana kilungmong kha le na. O henu, ei lungmon kei vang Pathen ana lungmong lou ding chu eima chunga hi. Tuna Pathen in hiche lungmonna nanei kahe tauve ti ahile, hiche kalha Pathen in eikholchilna diu kipana dang um da ham na. Hilou. Nathi tah a kihelou ding tilou chu kati. Ama tah hunga lungmonna, kipana nei chate nahi tauve tia Pathen in declare hung bolpeh u chu la. Na, ichan a nom hitam. Verse 6 na hin gave leu hen. Hiche leiset miten vang ati ta. Hiti ho chu akisah boipi uva mathah ji ahiuve. Tuna hiche lai o ja theilou ho chu leiset mi ti chu. Eiho chu ipi ti kou uve. Ahing laiya van mite nahi tauve ti chu. Ahing laiya van mi hilou ho chu leiset mite ho hin Anjua in kisei chu ipi ipi ham, alunggimpi ho chu ipi ham, vannoi thilsoh, thilging ho, lungkhamna, lungjin achunga kahin sei ho chu. Hicheho chu abuipi jiuva, mathah jiu ahi ti chu. Mathah meaning, alungthim u chu chelang ngen ngen a um uva, hilang o hi ajah talou phat uva, Pathen mu a dinga amathah hitau chu mo. Hethei uva, Bible pao, van pao, ahilouleh lhagao pao hi tengle. Mathah kiti ahile chun do, physically hilai a um uvin natong uvin. Ahivang Pathen mitmu a dinga chu. Abuina, alungthim apeh nau chu hoilang ham ti ahile, hiche leiset lunggimna, thilging ho, lungkhamna, lungnetna ho chun, ahinkho la phat u hi alo dima, hichea chu aphat u mathah ji ahi ti chu. Pathen a dinga o kiti pa hi, o jat in lungthim jouse jong hi, alo gam phat na chu, Pathen amathah ati chu. Hiche lai o pa sanga, khulanga o chu aha jah joh tina ahi na. Hijeh a chu Thuphon masa langa chu, ngeiva vubu lou ati chu. Asempa in asei hin, in kisei hon kihelou e. Pathen asempa in adatmo khon te ijat na um ta chu, ngeiva vubu lou, kala kakou jongle, ipi a kakou jongle, aja talou ti chu. Hicheho chu mathah ji ahiuve, nangho vang, ka o ja a lungmonga um kachate nahitauve. Pathen in kachate ti chu, chulai hi, aja ti, tena chu iti nante uvam, chulai hi, iti approach nabol uvam. If you are going to analyze it, hiche lai hi kachate tina hi ipi imudoh uvam. Chomchan ga kibang pa kit leu hen. Pathen in kachate tia ahile, Pathen chu eiho dia hepa hita chu na. Hiche Pathen kitipa, hepa, ipau chun, eiho hi kachate tile, nom dang dal dang, eiho dia ipau ahi. Ipau chu, ipi kivat nam? Achate dinga ipi nam? Hang. Pathen a-it khat cha um talou chu. Achate eiho dinga hi. Vangam lang thu aha sei le, ilhum jen jun vang uva, abona eiho a di chu. Vangam, van le lei chu. Chung le noi. Na, Bible pao a sei le chung le noi, van le lei. Aboncha eiho a chu. Pathen in chung langa natoh ding tile noi langa hung kipan ji chu. Tuna, aloupina hi leiset a hi um di chu. Leiset a hung kipan di chu. Khulanga anom tah a nalhun ding a chu leiset kha ngai, thisan pua hinkho iman lai hi ikipa pan ding, Pathen toh connection nei pan ding. Hia chu phattheina chu leiset a kipan ding chu. Na, hia chu Pathen hi ipau hi ahile Pathen leiset jenga jong eiho dia a-it khat cha um lou chu. Hiche lei, lhagao thu a nakitulut lou uva ahile, apply bol ji nahet lou diu ahi eitiu chu. Atahsan lou ho chu chumi koi tile tuna eiho ikihakhol diu va kadei ahi na. Hijeh a chu atahsan lou ho chu le thil chom ahitan Pathen in. Tuin natup u nadoh u hi napi le veng. Kaphattheina hi amanchah jeh nahet lou lai diu ahi ti chu. Pathen eiho eingau bou chu. Tuna atahsan lou ho ha kou kou diu ngailou. Eiho joh hi. Pathen, Pathen, Pathen theocracy, Pathen toh vaihom khom hitau chu. Hoitah a sei le tijat umtah kipa umtah chu. Nang Pathen in neidoh lou, kei eidoh lou. Agonlhah phat na chu kisei ahin. Ken ka vision kasei ahipoi. Pathen natoh chu kisei. Pathen vai ahom hi chu la. Hia chu theocracy kiti ahi. Nang nomtang datang. Eiho lheng dinga nang itia Pathen koma natao kha am, Pathen nanam lhen hiuvin tia natao kha am, kitao kha lou ahi. Pathen hunga abol hi Pathen vai ahom ahi. Experience tampi at least hon inei tau hi la. Kum 3 sunga ihung boiseu le Doctor Hegin chale explanation bolna kigonga ama hung kikoma Pathen thu aphon ta chu la. March lha sunga iboi uva Pathen hunga aman hung sei ta chu la. Abul langa che kit leu hen. Tuna kalhacha teni ta thao anu ta chu la. Kun ipi nasei ding? Na, alhacha teni hija, aban bana, Pu Peso hia, Gollhang Robert hia, Doctor Hegin ja Pastor, na, Thangneo, Upa Mangneo hia, Adang ho chu masa chu thil chom hitale. Pathen koi adoh. Chevela na houbung ho kakidoh uvin ati kha am? Ati lou, Pathen koima doh lou chu la. Israel te leng kilhel lai tabang hi chu la. Saul leng nga um ta. David chu kelngoi ching maimai. Pathen in Jesse te insunga kaleng ding nagathao naganu ding tia Pathen asol chu la. Saul in asol nahi sah u ham? Israel mipin asol nahi sah u ham? Pathen chu me asol. Ahin suhvet, ahin suhvet, ahin suhvet, ahin suhvet a khatcha hilou. Pathen agon pa chu chapang cha hi nalai ahi. Ahivang Pathen koi adoh am? Hung kihouto uve, neopa kadoh, thao kanu tai ati kha am? Ati lou ahi. Hichu Pathen vaihomna kiti, theocracy kiti. Tuna jong Pathen koi doh am? Latest a, nam lamkai khat anu le ipi nasei ding, kin ipi kasei ding. Pathen kikumna hi chu la. Ja, mipi ho ja lou dinga, off ati, off le kichai, ipi sei ding. Hung uve, nung tham uve nati chu la. I umna i dem dem a i sei sia chu ipi phachom ding. Hichu Pathen vaihomna mun ahi. Hijeh a chu hiche lungmonna keiya kona nachan u hi chan phatah ahi ti chu. Abana chu mantam tah chu ahitai ti chu. Van le leiset sempa Pathen mantam atipa hi na eihon kihechen jou lou na. Hilai a Pathen i vahchoi u le seraphim ten avahchoi, ipi dinga eiho chunga lunglhai jo ham ti point khat gasei nom e. Mihem hi eiho hi tua hi ignorance, sapten ignorance. Eipao a chu, iti sei diu ba ha. Thil abona hesoh lou lai ihiu chu eiho hi. Pathen jong hi ikipapa vang uva aloupi dan chu imuchen thei lou lai u chu. Nang le kei ilhahsam jeh hilou pi chu. Ignorance chun mihem hina pan ei cover nalai jo. Tuna lhagao bung kiphong ho le vana vantil ho hin Pathen hi aloupina hi amu ta chu. Full a. Diamond jong full a ansat ding dan ahet u ta chu. Tuna eiho hi Pathen in eipachat nau chu thil dang hilou. Kihechen lou pumpum a Hepa iti uva ivahchoi u hi loupi hi chu. Hechen lou pumpum a itahsan nau jong. Long det det pumpum a itahsan nana pau chu Pathen appreciate abol chu men. I ong ngai ngai lou chu lou, ajeh chu hiche ignorance chun, hechen thei louna chun ei cover nalai u chu me. Hijeh a chu Satan chu must be punished eternally. Tonsot a ama chu ipi dia gotna chang dem tile. Full knowledge, Pathen ahoina aloupina, damun aboncha full knowledge anei a, hiche pumpum a chu Satan, Pathen adalhah ahi. Tuna nang le kei isopi idem dem ho hi ignorance ahat jeh a, ahetchen lou hin, hijeh a chu Pathen angailut thotho in itaopi diu ahi. Amaho sanga chu eiho thalchat Pathen in ilungkot u eihonpiu ahi. Hijeh a chu eiho jouse jong hi kambol, mol pumpum a, chonse pumpum a. Na, tuna kei hilai kadin uva chonpha val le kahi lou pi chu. Nang nahi lou pi chu. Hiche pumpum a Pathen ivahchoi uva, lhasam pumpum a Pathen ivahchoi, Pathen kipah nei. Ibonchan hat leu hen Pathen pang ta hih ve ta, Pathen apan ngai ta hih ve ta. Ibola kalhasam e ti um, ilhahsam lou le Pathen chu kihol ham? Ilhahsam jeh a Pathen ithangvah diu chu me. Ahivanga lhahsam pai lou le chonse Pathen idalhah pai lou ngai chu. Jesu Christa hi khanglai a seijui hon Jesu ijat vei sei le va. Na, atahsan u lhadai ji, ahivanga jui, jui, jui a che ho chu phatthei chang. Judas Iscariot in wrong method apply a, akisih le vangset lou ahi. Tuna jong lhasam pumpum a chonse kium inte, khang gilou kium inte, kisei sem di, ipi pi chum jong, hiche pumpum a idalhah thei u si, idalhah hiche pumpum lhasam, lhinglel pumpum a hi Pathen in bel diu chu Pathen dei chu. Achuti lou va ahile, perfect tah a na kigel jongle, na fail ding chu. Tuna kei jong perfect a, Evangelist teni nan sei jing chu na. Keiho mai na vet u le, na kipal diu ahi ti chu. Keiho mai na vet le, na kipal diu chu. I vet diu pa hi, chula thu kiphong pa hi chu. Alailung a hung kiphong pa hi. Ajot khom, achi khom hi bou chu. Tuna chula ding ding ho, sangan ho, chan ding Pathen in tampi agoi um thei hi chu. Hia chu chula ngai din teitei na lhagao vel le jong kichom lou pi. Pathen bol in ti ti kibol ahi bou na. Kei jong chu nang sin ati a chu kiphalam sa kisei ji. Tuna jong hi ka phat hi Evangelist pu phat ding hi ahin. Pastor pu nang phat hin mong u ta. Ei, normally Sunday chu Doctor Hegin hin Evangelist teni hin nangho dinga kikoi hin kati hin. Ahipoi, phat hin mang ati. Kiphalam tah hung kiding ji. Na, Pathen eingansea amani jong dan jam hon jongle, Pathen thil khat bol tange atile, anganse ho chu, ajam thei ding condition a Pathen ama se le pa hetna koi loi umna chu. Ahivanga Pathen in naman tundoh ding phatna eimet tho chu. Najam le najam thei lou ding chu. No, Jonah jong jam thei lou pi chu. Ngapi oi sunga lit tolang pen in, ocean toi lam pen um jongle Pathen akoudoh chu. Tuna hi o nam tungdoh da Pathen kigot phatna hi. Houthu a hiche lai hi akitungdoh pa nadem jongle, nang le Pathen nakitoh ding. Politics a nasei jongle, atungdoh pa toh nakitoh kha ding pa hi, tijat ahi. Hia chu tua nam ngailu ho chu Pathen apah kipah ta chu. Hiche lai toh thua. Na, hiche lai toh thua gansat hong Pathen apachat ta chu. Hia chu Pathen in naman tundoh ding phatna, athua, ala a, idea, politics a, religious a, spiritual, from different angle. Angle jat chom chom a hiche lai hi nadem kha le Pathen agong pa chu ikitham kha thei ahi. Hia chu, chan phatah mantam tah chu ahitai. Hijeh chun koi hile, cha hina kihet louva, vahmanga chu chang thei pontin ati e. Dan hin Pa Minthang toh phabep khat kana kihounau kasei uvin. Pathen hin eima own decision a akoi loi um, nang nomtang datang Pathen in ahin gon khat jong um kit ji. Tuna hiche lai point a hin, Pathen cha hina kihet louva vahmang ti vang eima decision a um ahi. Hethei uvam? Tuna Pathen in anam pumpi acha a koi a, tahsa lou vahmang aum ahile, hiche phattheina chu chang thei lou ding ahi ati. Koi chu ba dada phatthei kiboh ham na. Hiche het khan ngai. Chang thei pontin, nangho kachate, ati chu. Hiche laiya kadokhang chunga tou nangho kachate, chuteng le mun dang danga tahsanna hung ho kachate ho, kangailut, kadeilhen, kachate, tia kalhendoh kachate nahi tauve. Hallelujah! Pathen in kalhendoh jong hi amo ti nom lou chu. Paulai ho het dinga agil penpen a kangailutna hung kipan. Akingailu ho jong ati leu chu Pathen in eingailut kati phat le Pathen kangailut. Hichang chu lungdam kit lou lai kadeilhen ati kit chu. Ahin lhen kit nalai, alhen ho lai jong kachate ati kit chu me. I Pau Pathen umna chu um diu, ama gou chu ilo diu, ilo khel diu chu Pathen adei lou jeh a chu kacha ti. Israel te chu kanam atin, kanam mite chu chavai thei, kachate ti. Pathen in pet lou dinga eikoi hin. Ama vang, ama se le pa hetna um a, cha hina pom louva, amaho vang chu hiche phattheina chu chang lou ding ahi ati. Hijeh a chu lungmonna keiya kona chang nahi tauve. Eiho tahsan jouse hi, hiche lungmonna pau hi chang nahi tauve ti hi na. Verse khat hin sei beng kati hin chai tangin na. Kisei khovah jong le la. Ti ti chi chi jeng ding hin na. Hoilanga commentary kavet khel khel jong ngailou a Pathen in. Ta chu eipeh u ahi jeh chun, verse khat in sim beng kate, verse 7 in, veuvin, veuvin kiti mun tampi a um ahi chu. English a translation kani bol lai chu, behold ti jong ho kachim kit lou chu kei hin. Veuvin ti eipao gil dan chu mipi jan a ahum ahi chu. Na, hilou a. Veuvin anti hi sopite ho, normal word hilou chu. Bible hin ve leu hen, theologian hon het chet jeng ni, behold. Behold! Khongai tadin! Don't go ahead! Wait! Khongai tadin! Veuvin! Navet lou ahile, ve lou a nache kalse chu, na, you're going to miss something. Thil khat chu nama, nasuhmil ding, nakipel ding ham, chan phatah ham khat chu namu lou ding ham khat hung hi ding tai. Ven! Behold! Ti hi divine. Pathen in, na, ama kamchanga the following, abana ahin sei ding ho hi ngaiphauvin, veuvin, anti teng le khongai diu chu. Ila semten, leiset Pakai ogin khongai jouvin, leiset a mite ti chu na. Pakai in thu ahin sei ding khongai tadiuvin. Ti chu thakhat hi chu, a theology chu. Hichea veuvin ati chu. Hiche thil ho hi, thil khat chu aum teng le, ahile agong le akipatna um ahin, thil khat chu akichai ding le agong le atong a um ahi. Veuvin ati chu tampi chu the following, a words aban aban a chu seinin chu kaphah jou lou ding. Ahinla, hiche lai la numpi te veuvin ati teng ahile chun, ipi aseina ham iti ahile. Divine call to pay careful attention. Ahin bol ta tia gasei meimei khu le. Careful attention, Pathen divine call, Pathen ahin sei in ko, nan kouna pa hi. Careful attention. Chingthei tah in nana call hi hong tan tin hi chu. Veuvin ta thuphon hung teng le, veuvin, ngai jouvin hung ti teng le, thip diu ta chu, na ngai diu ta chu. Hiche na seina chu hi engage. Pathen in abana kahin sei ding hi thil loupi ahin. Leiset thil toh kilou lou ahin. Thil loupi kahin sei ding ahitai, khongai tauvin, carefully observe. With open heart, mind, heart. Na lungthim hi hong in lang, na lunggel hong in lang, na lungthim hong in lang. And open your spirit. Lhagao kot chu hong in lang ngai in ati ni chu. Aban bana kahin sei ding hi ngaiphan, na lhagao lungthim kot hong tan, ti ni. Declaration of divine authority. Pathen a kona thil loupi tah leiset mihem tin thei lou. Pathen in athaneina hi, athu hi ahin sei ding ahitai, ti ni chu. Yo, normal tah veuvin, veuvin, imo ti, imo ngai ngai vai kihou chu. Dihlou chu. Na sim teng le ta chu na sim teng. Veuvin ati le noi lang vang hi. Pathen kiti pan ven ati hi vet ngai ati chu i lungthim a i koi diu i sim teng le na. Thuphon ho in sim teng le. Thuphon ni le veuvin ngai jouvin anti teng le i ngai diu chu. Na lungthim pumpi hona, i lunggel pumpi hona i ngai diu. Ahi chu Pathen, hilang kiphong pa mi hon thilha sanga ata gel u hin. Hingjing hatchungnung Pathen hung ahi. Israel te chunga jong abol kha lou chu. Israel te chunga kibol sese chai um ta chu. Pathen ama alhagao a hung a eihung houpiu kiti chu leiset chunga ana um kha lou. Alungdong ho jong oimo thei hilou. I lungdonna chu iti a solution hol dem ti vang thip ngai. Nang le kei hetna le chihna kisuna chu ipi phachom ding ham. Bible thu ban akhang khang a hung kipe, hung kipe lekha jol chu ana neh tho bou chu. Ana sel, ana sel uva Pathen in phasah a chu protect kibol thu hi a. Avel, avel a ahel piece by piece a la khom uva. Suhto le bel bel a hung kisuhto nana Pathen collection a. Tua i uva hi, ina kol a kija. Na, Pathen in tulai khantouna amanchah a, tuni ho, a oja te hiu jongle, in a form of readable document hung kibol a, i ngai kit thei, i sim kit thei. Whereas, Israel ten ipi lai chu chi technology nom lou lai. Pathen asatna sang ahi. Veuvin. Tunin nanghon najah thil ho hi, hiche hi akichaina hipon tin. Ipi ti ban chu. Good. Akipen til le akipenna hibouve ti chu. Hilanga helou ho khun kichai doh le kum 3 tabang vet ding tia kichai ngau chu. Akichai ngau ho chu mo kichai ding ta hile na. Itia kichai ding min Pathen in saltea katundoh tah a kavil lou ding ta, kichai dinga samsam ho kavet le kalungset momo. Thilha chun angoh tauve. Athilha jeng ho chun kaphon, katundoh tah a ti jong hi hung vet thei hita chu. Thilha hijongle. Nampi tungdoh dinga mi thilha ingoh pauve, kigong ngam phe na. A Pathen va chu alhut nauva, alhut mang lou le atundoh ding ta hila. Satan chun hiti jongle. Ami man chia kipetna hi nalai de tia. Adang ho khun hung thi diu. Kum 1 toh hile thi uvin tin ati vang uva. Non chilai taona kum ni 1000 na kahung lou chu miss kabol thou chu ahivang chu. Hiche ni 1000 chi theina. Hiche thai pi pau chu ni 1000 a kichai ding lou pi. Ni 2000 jong kichai hi ve ta. Tonsot na ding ti bou chu. Chulai hounau hi tonsot hung hile kati nalai. Insung in na. Hou jeh le kivaichom lou ding vo he nu. Rapture hung chi uva kum 1000 lenggam thu seo le nom. Na kum 1000 lenggam, kum 1000 kichai teu le tonsot na van thah lei thah ho jong abon a cha sei chai. Hiche khang so rapture kikah thu ding hi eiseipeh u hi na, nom momo. Hiche lai a sei chu, veuvin ati chu, chulai chu sei chu, hetauva. Ivet diu chu ipi ham, theologian ho jong, muntin gamtin a ho jong, ana ngai uvin. Houlhacha kachan khompi ho ana ngai uvin. Bible kisim a chu, behold. Bible a, wherever. Hoilang le behold, hung kiti teng le. Ei, Pathen in thil khat asei got ahitai tia chu kana sim u chu la. Hiche lai hung kisei ta hi la. What are the followings? Anoi langa hung kisei, kiminpha chu ipi ham ti chu vet ngai ta chu. Veuvin ati ahile. Na, mi tampi hin. Hiche kichai ding ati vanga chu, veuvin nalungthim jouse, nalunggel jouse, nalhagao lungmit chu hong uvin lang, ngai uvin lang hiuvin. Hichu ipi ham tia ahile. Tunia nangho najah thil ho hi, Pathen o ijah ho, akijah nunga kijihdoh hiche. Hiche hi achaina hiponte ti chu. Akipen til le akipenna ahibouve. Akichai ngau ahile, sopite ho. Kichai lou ding. Pathen chai ding dan khat a chai ding ahin. Nang le kei expectation, lunggel, calculation a chu kichai lou ding. Pathen achaina, achunga asei chu la. Thil khat chu min agon teng le, akipenna agong in achaina jong agong e ti chu. Hiche a hin penpa hin achaina jong ama khut a um, nang le kei khut a um ahipoi. Dem dem a dem lhu dinga nagon ahile, hilou ding ahi. Ningkum lang kana seitan. Article ho them, video ho them ibol bol ta hiuvin, dem jou pouvin ati kati le. Kakum lha lha le, speaker hi ni ka achen u. Akijan dan chu. Kholou. Hicha chu kithip ding hi sau ham? Thusei ding ha ham? Pathen o chu thip ding hi sau ham? Tuna jong thip ding hitai gel pau hi Pathen in veuvin, namit jouse, physical eyes, mit, mihem vetna mit pau seilou, lhagao vin. Na, lungthim in, na lunggel in, lunggel, lungthim, na lhagao mit in ven. Ivet diu chu ipi ham tile, thil abul aumin, achai ding jong agongpa ahin. Hiche agongpa chu hiche lai thuphon hi kichai ponte, akipen til ahi nalai e ti chu. Ahin nanghon kachate vang, kalhadah ka lhadai lim noiya, ka khut a, ka vantil ho ka ngasah a. Hallelujah! Nanghon natongkha diu le nasukha diu umlouva, keiman bittah a nangho chunga navengtup diu le naumpi diuvin keiman ka vantil theng ho, avantil theng ho lah a Michael vantil theng kakoipeh nahi tauve, ti chu. Hallelujah! Ningkum lang peh a chu neiseipeh u ta chu. Pathen in amisem, anamlhen Israel te chung jenga jong hiche vantil hi kakoipeh lou ahi ti chu. Tuna hi vo Pathen, eiho pi vantil Pathen eikoipeh u hi, eiho le kihet lou. Khaini thim mum mum nalai. Hitina ajap jap diu vai le, vantil ho hi kipel lah lah tave ta. Vantil eilhonpiu chu sopite. Hiche Pathen in asei chu me. Akhoh pen chu ipi ham tile vantil alhonpi le mi kihet ji lou pa. Vantil vet ngam lou, chonset in bol kha ding chu danger chu. Hiche chu nanei ahile, kaventup ding na, nathina ding, nama thah ding jouse a kona navengtup ding vantil, vantil a ahat pen Michael vantil kakoipeh nahiuve ti chu la. Hichun, kipa umin, iphat hung lhin tah jeh chun, conclusion umlou a ingah diu ahitai. Na, chuti lou ahile Pathen, kisei be be hen lang le tuchung thuphon ho jong kitouch nai sai lou lai. Tuchung thuphon a jong Pathen a theologian jam hi anasa mong mong. Thutan lang hung gei ta chu thu an tan a na. A first pen a hiche Bible a umlou ti vang uva, a first pen a eiho introduction bol chai chai a chu Jeremiah bung 50 in sim ta, Colossians in sim na. Abana chu ipi sim ai? Deuteronomy in sim kit, abana chu le ipi sim ai? Judges ho in sim na. Ahi chu ipi chu Bible a kon ahipoi to, Satan in chu kitoh chat chat eipe nai sa hi ve tau na. Hiche a ansei khu kimu chat chat hita chu. Nom tang da tang sopi, Jeremiah ansei ta chu le le na. O Israel te toh in tekah tau chu, Israel kami Israel te chu, asohchan nauva, lenggam ni ansei chu. Assyria, Babylon ti chu. Meitei te, tua te, tin hi chu. Kisei lang le saupi lut ding hin na, Pathen in akailhah ta chu. Na. Kasei doh ding ding jeng hin na. Neocha ga tep khau tin close bol u tin na. Aban ban a hi nang nom tang da tang. Nam sunga jong hung kikhen ding dinmun a imu ta chu. Jacob, Esau, naobu khat na hung peng, ahivanga Jacob ahin jui ta chu. Eiho jong Pathen in einam lhen u na chu, adauva jou a kahin sei banga chu, tuchung thuphon a meaningful na dinga chu chulai a kahin sei pa chu na. Amavang kachate hijeh a mang nana ho chu, ti lai chu kasei nom chu. I vahmang nana uva ahile, i nup i da banga, Esau category langa i lhai kha thei chu. Sung khat na nu, naobu khat na peng jong kin khat kahuhdoh ati chu la. Ipi nasei ding, Pathen justice ahipoi nati thei am? Tuna jong eiho hi, atahsan tahsan lou ahi. Aban ban a lhekhen hung tou um pepe chu. Tampi kisei le tam ding hi na. Ni khat pum ji jan khat hi thuphon upa pun an tahdoh ahi, jan khovah keiya kasim. Verse 50 kapha. Abon a verses, verses um soh kei. Mi ni kihouna hi soh kei, kilhang khin hi soh peh. Chuni khat le sei diu hi. Hia chu, tuna eiho hi mi hampha hiuvin. Judgment hung lhung tas. Anai, anai tas. Hiche phat na hi Pathen a thusei chu ve tauvo, ajat, ajat ahin bol ta chu la. Abang le nute ho jah lou dinga, pate ho, thohhat uvin, thohhat uvin, thohhat uvin ti chu na. Hichong seidoh lou ding thil tampi jong hung kipe ta. Ahilou le mipi jong an na, hung uvin, Beelzebul nei tiu ham hung uve. Bible a um sangen bou chu. Satan chu ama lenggam kidou le, ama lama kidou le ti machal dam ti chu la. Hilanga Satan kinoda, hila kiphongpa Satan hi kiti le chu Bible a umsa hi ahin. Hichu pom teitei le Bible helou hi dap veu hi na. Ken chu hi kinelpi dinga jong kal lou ahi. I nelpi a hung tahsan hile vang chu khoh lou hin, chuti lou otherwise. Na, Pathen in na khong vu a vu bu lou tile chun, asei tho tho kisei diu ta chu la. Amon kichai tham ati, kichai ponte, ti chu akipan til til. Tonsot na, aban lang hi simai le, tua na ja o hi, tua kichai dei poi ti, tonsot na na ja diu o mama chu ti chu la. Nangho puia kahung ni teng le, hiche o mama hi kahung ne ti chu. Hia chu ahing lai changa, vana van mite hi tauve ti chu la. Thina jong na tekha talou ding ti chu lhagao thu ta chu. Lhagao thina tep kha lou ding hi tau chu hi. Hallelujah. Tahsa thu a i lah uva ahile chun. Hia chu abon a lhagao thu jeng, lhagao thu jeng, lhagao thu jeng hi na. Hichun, i kipah uvin, kei jong tunia Evangelist te nin phat hin pe a, mipi amasanga hung dingdoh thei kum Pathen ka thangvah in, ka ji ka chate hin, amahon jong nasatah a, ka ni huna kitho ka jo ji hon lou hin, ka nu uvin, ahinai ka bol thei thei bol nang, na ka chi kit tai ta, dangchah le vang kihung, chuteng le, Pathen ka chi tah a thuphon na phon lou ding tai ka ni tau. Alo, jo le Elijah bang chun seli din in go hi vin lang. Ka ni tau tah tah chu. Ka chi tah a Pathen chu jong thuphon ei jui sa ding ka ti na. Ai chi ka tao phat na kei hi ka hung nom val kit ta chu. Nerva, a kitao ngal kit phat na chu. Ka tao ja, khunga he ti vang chu ka sei ngam pon, ka taona thu ka sei. A chuti ahile chun, ei jong chu kimachi hen lang le ti kha chung kigel a April last la ka hung kigot pen le. Pathen in thu hat hel ti la chung hi ve ta. Ei jong khuchanga kibol a kibol hi mo, ka pi neo khat kan kipe bel le. Ti chu, root canal kan bol le, lha khat val lut, hei ha. Ai cha chung chi hung chi ahile, ei bol thei thil lou khat hung hi phat na chu. Evidence pun phat la mangin, iti la nong dam an tia ken ka don bana chu Saturday ka ti chu. A next week langa chu Friday thuphon uma Monday den ti chu. Chi masang pe lhen hapta ni masanga ka hung ding nikho fix kan kibol chu. Ka seinom chu thil dang hilou hi na. Khulanga jong dangchah tah a kium ahilou vai le hita hi. Hilanga kium lou vanga Israel te chu taona ban te le Jerusalem na angat uva tao jiu. Lhagao a hilai eiho de Jerusalem a chu iti kisu tao tu tao tho hilang kinga a. Tuna thusei pan ipi point a pha am ta hi kinga nga khulang kidon lou ta chu. Houbung sanga ipi program a ka che talou ve ang ka vet talou pi. Hiche langa kun thusei a thuphon um am. Vantil thi in vel, in vel ve ti le. Lalem chang khat sei chon ve ve la ki revive ipi hu sem ta kingai chu. I lungthim langa um dan chu na. Eiho da i Jerusalem u hita. Tua hi ka sei banga chu German gam a ho jong mi ijat ham hung kigo e. Taona geldoh diu na. Hita mi ta hi u lang lang a hi ka kiu tuna online diu ahi. I seinom u chu i lungthim jouse mi ahe jousen chilang hi i lunga um ta chu. I hung teng ahile mi chun ka den tin jin khun he hen lang i ti ji le non ni si kum ni sang khat val na tao phau non le he phalou. Keiho hi kipa toh jachat thim toh i toh ta hi na. Kium ji. A thudan chu kan oimo hilou. Hilanga hi angai angai ni hi hita chu. Hia chu muntin gamtin a hi min andal tu hi na tahsan ho hi. Mun khat na jong chu in kou va, Pastor pu, kum lhun teng le ka ji ka cha sot ti le ka puidoh ding, ka ji ka cha te ka pui so thuphon um te, te le nei taopin tia taona kithum jong um. Ka ji ka cha te toh thuphon ka lep tei tei ding tia na. Pathen ot chu hiti ding mong chu. Ka kipa dan tu chunga thuphon pa hi upa pu na i suboi liu chu a hol hol nin vet kiti na lai koi jong kipe lou lai na. Pathen thu vang chu hiti ding mong hi na. Aman tam dan, aman tam dan. I kichul chu na. O henu, 100 200 to, 50 po po a i piu chu kiman behseh chu me. A thudan chu. Hia chu chan na Pathen in eiho vang chu na. Min thil ham ati vang a hita lou hi na. Hia chu Pathen a bul hi na lan na o ja hi. Tu son na ja diu hi na lai ti. Hia chu hiche pa hi Pathen in hamphat nau hin, ajeh chu mi hamphat hi ve ti pa chu. Ichan a ham na tonsot gei hamphat na hi. Hia chu kala khalin in kipa chun sin tin, o, Kimtheilu hamphatna na chunga chu hen kati ta. Ka thusei le sao kihi ta. Na, khalin kipa thu pem kan sei le, Kimtheilu hamphatna chu na chunga chu hen. I paomanna thil dang ho jouse jong hi a reflection chun leiset a kichai talou ding ti chu ahi na. Hichun ka kipan ipi hijongle tuni in connect pa khun a hin pe kit ing kating. Okay, okay. Chu hile, i bonchan ding u hitin. Kipa thu sei u hitin. Tua hi khatvei tao hite chomcha in, i tao diu pen chu, tulai gal lai tah hi Pathen hiche gal a hi, Pathen aw i jah nauva pan theina ding chu na, i ju in tao nauvin. Hijongle hiche dingin Pathen thangvah u hitin, He Pa, gal a lhung tan, thina le manna la katoh tauvin. Hiche aw pa hi ajah theina ding tin tao u hitin, achaina hi, He Pu PS in, in chaipi uvin tin chu tuna achaina tante. I bonchan hin athi chen tao nam, tao tao hite. Kin He Pa, chubang chun nangman neisat din He Pa. Keima front line a chelou pa kahi vangin He Pa, nagalchanna najam kham, inch khat jong nanungchon. He Pa, neivetpi dan. Nasepai jal a som sese jongle, ima ti ponte. Ajeh chu nang sepai sang kei sepai atam jo ahi. Tunin jong He Pa, nangman kasepai ho nadinpi jing ding katao e. Amen. Nangin kamite neidinpi jing ding katao e. Amen. Tuni nikho a, nalachapan, nangma ja ding dan, nangma gin ding dan, nathupi dan, neingailut dan u, eihil u. Kabonchauva He Pa, hia um ho hen lang online a ve hon jong la het uva He Pa. Tuni chan gei a tahsan lou. Hibang banga navangbohna simsen lou kachan u. Hethem lou lai ho. Lungset tah in neinpui gangpi uvin. Nami lungsetna hung sunga amaho jouse ahung uva chutia chu He Pa. Kalhagao a, kalhen kachate nahiuve. Chate Israel te chu mangthai thei, hijongle nangho lhagao a kachate nahiuve hin. Kamilhen ho mangthai jongle nangho mangthai thei nahipouve nati. Hihen nang hijongle akihetmosah uva. Nakouna sang louva, ajam jam uva le nikhat le dalha hung um thotho diu ahi. Hiche kapohna u ahi Pakai, hichun lungset in. O, bilbu lou ho. Nangin nalungthim u nangman nakhelpeh a, nalungsetna jal a, nalungsetna hung soh in puikim kei dingin nalungset ngaichan kataona ahi. Tuni phat na gal tol kadei jing lai uva jong, ipanpiu, idinpiu, chule galjona ipe dingu le anga nasem na. Hallelujah. He Pa, He Pa, hiche nam tungdoh ding le van khopi geiya nalungsetna ipuihoi diu chanvo phapha ipe go. Ngailutna jal a ijakai seidohpiu ka Pathen nang kathangvah nahi. Tuni nikho a nang sunga kipah thanom a, nachate hijat in nathutheng kangai uva, nang sunga kadei kangai ho kalhun ho jouse hi ilungset pen u ka Pakai Jesu Christa min in neisanpeh un. Amen.